Alum bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla, ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah. Anŭn hrơi anai kơmơi hmâo biă pơ rơngiao tơlơi ră ruai pơ ană ƀuôn sang Dêga ta lĕ dŏ anih Thái Lan. Hmâo kơ tơlơi mơak mơ̆n, ăt hmâo tơlơi rơngot, hmâo tơlơi rơngot kơ tơlơi yua dŏ ƀơi anai đa sui thun laih. Anŭn hrơi anai kâo tơbiă rai pơ rơngiao, dŏ anih anai bệnh viện, sang ia jrao čar Thái Lan, hmâo rai biă rai sang anŏ kâo met wa. Anŭn biă mă ñu mơguah anai yơh, kâo kiăng pơđung đĭ tơlơi pơhing, ayŏng adơi plơi pla ta brơi rai. Bruă anai mơ̆ kâo hmâo mă tơlơi pơhing ƀing ñu brơi Yuan lĕ gah anih plơi ƀuôn Čroh Pơnan, gah ƀuôn Sôm Hang, Sôm Mlơ̆ng. Anai lĕ ñu hyu tuyên truyền ană ƀuôn sang ta lĕ ƀu brơi ană ƀuôn tơdah arăng tơña. Ƀu brơi ană plơi pla ta lĕ anih anai lĕ kring anih mơi dŏ ƀu hmâo Dêga ôh ñu lĕ. Lĕ kăn hmâo nhân quyền lĕ, kăn hmâo tự do đôč ñu lĕ ƀu yơh. Yua tơ mĭn lăng ia met wa ah ayŏng ƀuôn sang. Hiư̆m pă djơ̆ mơ̆ hă. Kơnuk kơna ñu. Ñu pơhiăp anŭn. Djơ̆ mơ̆ hă ƀing pôl đaŏ mục sư. Yuan tơm brơi kơ ta, ta anai pơhiăp anŭn ană ƀuôn sang găl ƀơ̆. Yua anŭn met wa ah ayŏng plơi pla kơmơi ră ruai. Ñu rŭng pơmă ñu huĭ ƀing mơ̆ng anih čar tač rơngiao tơ mơ̆ng Thái, ƀôdah mơ̆ng Mi, ƀôdah arăng trŭn nao tơña tơ ñu lĕ. Ƀu brơi ană ƀuôn sang pơhiăp anŭn, anŭn ñu pơtă brơi ană ƀuôn sang, tơdah arăng tơña ƀing ih anŭn ƀơi anai hmâo nhân quyền mơ̆. Laih dơ̆ng ƀơi anai hmâo kơ Dêga mơ̆. Ñu lĕ kiăng ană ƀuôn sang ta lĕ ƀu brơi hmâo Dêga kăn hmâo nhân quyền lĕ. Hmâo tự do ñu lĕ. Kiăng ană ƀuôn sang hiăp anŭn. Pơ tơdah lĕ ƀu hmâo Dêga, pơ ta mơnuih Dêga, pơ anŭn kơ ta kiăng ngă. Anŭn kâo lĕ kơ lĕ tơ ñu anai ayŏng ƀuôn sang. Kâo lĕ pô dih anŭn kâo lĕ, lĕ anai lĕ tơ ñu. Pơ ih lĕ anŭn ƀu hmâo Dêga yơh, anai kâo mơnuih Dêga, ih lĕ mơnuih Dêga. Ƀu brơi ih lĕ yơh. Ih đuaĭ pơ anai anai. Anih anai ƀu hmâo Dêga, ƀu hmâo Dêga, ih lĕ mơnuih Dêga ôh. Ih đuaĭ, kâo lĕ jing mơnuih Dêga. Tơ anŭn kâo kiăng tơ ñu lĕ met wa. Laih dơ̆ng nhân quyền, ñu lĕ nhân quyền ƀu hmâo. Pơ tơdah nhân quyền ta ƀu hmâo kơ. Hiư̆m pă ta jing lĕ. Anŭn yơh. Jing rơmô kơ thâo anăn rơmô, arăng ruai rơmô kơ ta yap rơmô, kơbao kơ ta yap kơbao anŭn yơh. Akan ta lĕ yap kăm kơ hmâo anăn ta sel lu yơh, tui ta lĕ mơnuih Dêga yơh. Pơ lĕ ƀu brơi ta mơnuih Dêga, mơnuih kơ ta kiăng dơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Tơ ih ngă mơnuih ñu kiăng ih lĕ mơnuih Yuan ñu, Yuan ñu kăn, ih lĕ ñu ih mơnuih Yuan ñu kăn lĕ. Ñu lĕ ih lĕ mơnuih Dêga mơ̆, mơnuih Jrai mơ̆. Anŭn yơh. Anŭn yơh met wa, kơ tơlơi anai ƀơi ră tơlơi anai ƀing Yuan. Dlô abek, asâo ñu anŭn lĕ ñu abih tơlơi pơmĭn yơh. Nao pơ čar arăng anŭn rơwa bơnai arăng ih ƀuh mơ̆. Hlâo dih ñu nao kơ či kơ. Nao rơwa bơnai arăng, arăng phak kơ ñu tơm trăm triệu. Ih ƀuh yơh. Laih dơ̆ng hăng tơlơi ñu rŭng ră anai hiư̆m plư ană ƀuôn sang anai, anai lĕ phrâo ngày 19. Ngày 19 tơlơi ră ruai kơ tơlơi ñu mă dah hăng tơlơi plư ană ƀuôn sang tơlơi lu anih.